Кем таныбинча, танызыңар: Сергей Иптышев, Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыс аалдағы мал имҷізі. Анхактар аалында тӧреен-ӧскен кізі пеер тоғыс соонҷа килібіскен. Ол Хызылчардағы аал хонии институдын тоосхан. Анаң Калининнің адынаң совхозта кӧп нимес істенген. Соонаң аны Казановкадағы харлығанзар хығырып алғаннар. Че турчатаң ол пірігістер тиксі хазындағы прай совхозтар ох чіли изел парғаннар. Анаң Асхыс аймааның аал хонии устаа чахсы пілістіг специалисті Чоғархы Асхыста мал имҷізі поларға чӧптеп алған 1998 чылда. Ағаа сах андох аал чӧбінің туразында тоғынҷаң орын пирілген. Неля Кучугешева аның полысчызына килген 2000 чылда. Ағаа мындағ тоғыс ідӧк совхоз чох иділгенде табылған. Мал имҷізі іди санитаркалығ пол парған. 6 чыл мының алнында оларға Арнольд Костачаков хозылған. Мал фельдшері поларға аны паза аалдаң Сергей Николаевич хығырып алған. Пу чылға читіре олар ӱзӧлең аал чӧбіндегі кічіг кабинетте тоғынғаннар. Пӱӱл тізең Чоғархы Асхыстағы чон малын хайығда тутчатхан улус алынҷа паза наа туразар кірді. Тоғынарға даа ниик пілдірче, постарыбыстың зданиезі, мында, видишь, прай, как благоустроенный кис парған, ізіг суғ, соох суғ пар. Свет прай по закону подключенный. Марина Сербегешева Николай Катановтың адынаң Хакас хазна университедінің аал хонии колледжінде ӱгренче. Тӧртінҷі курстағы студент Чоғархы Асхыс аалда практика иртче. Мал имҷізінің специальнозын алар кізіні мындағы улуғ опыттығ специалисттер прай ниме ӱгретчелер. Кастрацияға чӧрчебіс, хан аларға, полза маларға, маллардаң, аттардаң, хойлардаң. Сидік ниме чоғыл. Маллар кӧп хан алза, майхапча кізі. Ну и аттардаң тоже, наверное, кӧп полза, майхапча кізі. Амғы туста мал санын сынап ӧсче. Чоғархы Асхыс аал чӧбінде пӱгӱнге прай 3500 інек мал санға алып парған, 7500 хой пічікке кирілген. Мал имҷілерінің хайиинда ідӧк 1000-ға чағын чылғы паза олох син сосха. Аннаңар паза пір специалистті тоғысха алар оңдай пирген ползалар, чахсы поларҷых, тіпче Сергей Иптышев. Марина Сербегешева уғаа килістіре кізі. Пу тоғысха аның кӧңні чапчатханы практика тузында іле кӧрінче. Ағаа хоза колледжті ол пӱӱл тоосча.